Hoy os hablaremos del modelo TLWN722N Wi-Fi N de TP-Link. Es una tarjeta inalámbrica Wi-Fi por USB. Posee una antena de 4 decibelios desmontable omnidireccional. Tiene una velocidad de transmisión inalámbrica de 150 MB por segundo. Ofrece dos modos de funcionamiento, infraestructura y ad hoc. Trabaja en la banda de 2,4 GHz, cumple con los estándares B, G y N y soporta Windows 7, Vista, XP y Mac.